Mihem hi Pakai nangman nasem ahin Pakai. Jeremiah koma chu Pakai nangman, nanu oi sunga nahung kichil masanga pat keiman kahet nahin. Nanu oi sunga hin domlut jong keima kahin. Nanu oi sunga kona hin domlha jong keima kahin. Nahinkho jong nahin ding jat tepte jong keima kahi tia nasei bangin Pakai. Hitichun kagang u jong Pakai, loi khat dinga kapa, loi khat dinga ka u u Pakai. Ama jong ka Pathen Pakai, hitia chu leiset a anu peng dinga anu oi sunga ahung kichil masang, ahung kichil le Pakai. Tuchan gei ahin ding dan ho hi Pakai, nangman tepte sa ka Pathen. Keihon Pakai adamna dingin hiche lai hospital mun le mun chom chom hijongle Pakai, adamna dingin kana boipi uvin, insung miten ana boipi uvin. Chujongle ka Pathen Pakai, tahsa lama kaboipi seu hilouva, lhagao lama jong Pakai adam theina diuvin Pakai, namaicham theng ana angsunga kana tao jing uvin Pakai. Hijeng jongle Pakai, mihem hinkho hi keiho khut a hilou, nangma khut theng joh ahi jeng Pakai. Keiho thilbol theina hinkho chunga aumpon Pakai. Nangma thilbol theina hung thuk ahi tah jeh in Pakai, ahinkho hi Pakai, keihon ka it uva, ka ngai uva Pakai. Hichomcha hijongle Pakai, leiset a hi phat kaman khompi nom vang uvin Pakai. Nangman Pakai ahinkho hi nateptepi ahi tah jeh in, nangman tuni kho in Pakai, nangma koma thina umtalou ding Pakai, natna jong umtalou ding, avela kakanau, tua kanat bang uva kanat kit talou ding nadiu mun chu Pakai nangman, tunai ahinkho hi Pakai nangman nana pui a, nangma koma choldoh a nakou ahi tah jeh in Pakai, tunai hiche nakou, choldoh a nangman nakouna bana Pakai, tahseng hina dol a, hitia khu tahsa vou aputna alung ho jong hi Pakai, hitia chu insung mite ho hin langlam chom chom a sopi u le nao, hitia chu Pakai angailu ho jouse hung khom a kahin boipi nahou Pakai, aban ban in nahin pui jiuvin. Tuni den phat na jong Pakai, hiche alung jong Pakai mortuary a hung kipo ding ahi tah jeh in Pakai, tujan in Pakai nalha Ka jum nau, ka lhaset nau, ka kah nau, ka thi ka man nauva, nei ngailut nauva Pathen thu ni na a, Pathen thupeh juina a, nei ngailut nau khat le khat kingailut to ding, akapte akahpi ding ti chu nanghon nahin jui uvin Pathen thu. Hijeh chun tuni hin kana sei ngam ji lou, ka jah na cha ahin, tuni eidalhah tah jeh in ken jong pao han, ka ho pao hin pon. Ka inneipun eidalhahna chunga, nangho jousen hitobanga nei ngailut uva neihin del u hi. Ama hi dam jongle, atilonga mathah ding ahi mu jongle, aumdan kati. Akipah behseh le ima asei thei tapon, tulama hin ahat lam hung boi a pat chun ka asep jeng. Hijeh chun tuni hin ken ama thakhel, achapa thakhel a chu tu phat tah hi, tu jan tah hi, chamkim lou tah mihem kihi jeh a chu kakipah nau jong chamkim in sei jou jou ati. Hijongle naphatnau, nathilpha bolnau hi Pathen in nahetpeh u hen lang. Keiho insung min imacha neile lou hijongle, Pathen in insunga napoimo nau le, hitobanga akapte lhem lungmong a, mithi kidah umtah mai bou, mi koi nom lou, nei hung chu tu ba mi kima nei hung sem nau chunga Pathen min in kipah thu kahin phong in, tamtah seinom hi um e hijongle, tujan mi lampi laitah i hin jeng u ahi, hijeh chun kasei ding lel ho jong Pathen min in asei ding in nei sanpeh lang. Ka nute insung a kipah mong mong e, kipah ve damsel. Amen. Kha, kha, khai. Kichai. Tua hi sopipa Sema long hi mok la aga thah uvin, mi jouse kache thei tahih uvin. Mi li ham kasol louvin tua hi, adang ho sese hin ipi thu ahin po uvem ti ka nga diu. Mon thu ahin report ahin bol bol, kikhen diu dan tai. Hung kalsong ho jouse jong kipa thu in nei nuna vel vel a sei e. Tu chunga hi ama kineppi pen ahi, tua hi neinu hi aman pohdoh lou le. Khep ga bu lom lom ni nom ti hi, man na pon in na tha in tin cha ho. Don khom te in langa topi hung ngai di dan hi. Chief guest Pu Ong Lhung tan litsana uicha vai. Ka se li doh de. Ahi mo nga chi ho ka nga u hin. Tuni the last journey of the Sema, Pa Sema hi. Kan manpi u ti de tai, chi ma na to na. Kum ja lam khat na to a, pension nung sang hi jong le. Ama ma vang pha in. Pension vang in a loi ho department mama a. Ahin khu asai in hi le, loi ho nung hoi ta jen uvin. Phun na ding, deimo ding, lunghan ding cha um e. Chi gate number 2, RR Hospital, Delhi, lai hi hin. Mai mi vang pha ta e. Sepai dih ta e, athi ni ya sepai hospital a, ahin khu lha hin, ka ngaito le. Sepai kisau sau in, chi ma so agel di le, lungnat lunghel lungset um ji in jong le. Leiset hi na lai ji a chu. Hinga van kal di ki um di di lou hi jin ma jong damsel in. Lungmong in chin tin sopi sanggam a veng mite, Delhi sunga a Kuki nam chan khompi hon ka ngailu soh kei uvin mi hijat in. Ka boipi uvin, le chol le nan thu um lou a, ka boipi uvin, ka ngah uvin. Ti chu, kan hetsah u he, guys. Tu chun, RR Hospital morgue kan dalha tauve. Pa Sema lungmong in na kichol don lang. Dam sunga kivop khop set na hi, na kisih lou de hi. Na lungnat lou de hi. Vil thei tana na kivil a. Del na thei tana na kidel a, na kiboipi khop set na hi. Veng sung mite chunga na sih na ding ka gel long lam be hin. Nong damsel in. Lungmong ten kichol don lang, na lha um a le nung ve uvin lang, ngailu chang in, jan kholou na nang hospital gei a, na lungkhang boipi u hin. Jing le thai gei a kan boipi in lai diu hi ti chu. Na lung neo sah lou de.